Rí na nÉan. Bhí comórtas idir na héan fadó. An téan is ir de daireach san éir is sé a bheoch ina rí ortha dúradar. Tháinig na héan go léir le chéile. Tháinig an tréachán. Tháinig an bheag. Tháinig an smólach. Tháinig an lundul. Tháinig an chuach. Tháinig an tréana. Tháinig an ainlóg. Tháinig an isióg. Tháinig an fhuileán. Tháinig an eile. Tháinig an seabhach. Tháinig an torach. Agus an ceann cuit. Bhí siad a teacht go raibh lán na páirce díobh ann. Ansin chonig siad chuatha an téanaín beag bídeach domhan. An droilín a bhí ann. Chuir na héin eile scarт ghaire asta nuair a chonig siad é. Tháinig náire ar an droilín, chuaigh sé bhealach taobh hir den ulrach. I gceann tamil, tháinig fonn na héin eile eicáil. Léim sé an áide ar ghuaim an ulrig agus dan sé ann. Thosaigh an rás, an ceann cuit a bhí ina stúrthóir air. A héin, a dó, a trí, glóisig é, sa an ceann cuit. Dairigh na héin san éir, suas lo, suas, suas, go raibh mar a bheoch scamal san éir. Ba ghearr gur tháinig tar sé ar na héin bheoga, hitsid ar an nuas. Bhí na héin a titim an nuas, anas nach ra fáca a choháin an tulrach. Detil an tulrach suas chomhthard agus déad sé. Chur sé gráig as. Míle séirde Sesin. Míle rí na nÉan. Leis sin, dairigh an droilín de ghriam an ulrig, agus chuaigh sé an áde ó sa cheann. Is ir de Míle náthú. Sesin. Míle rí na nÉan. Is sé an droilín rí na nÉan ó Míle?